Gua pakai goblok. Golok. Boleh. Awak aja. Awas deh, baru diasah nih. Bapak lu. Kasih tahu. Lu sanggup? Palang pintu bagaimana yang harus bongkar? Bang, kasih tahu. Bukan dia. Mau tahu? Bang, bulan roh jangan dihitung. Kalau ngaji kudu pelan-pelan. Malu sama arwah Bang Pitung. Kalau nggak bisa ngaji mau main pukulan. Coba kamu lihat. Musrik. Musrik. Musik. Jangan main. Anginnya kencang banget. Pakai tengah dalam. Kopi apa mental. Oh, itu. Bagaimana? Ayam begitu beda. Lurus bukan sembarang lurus. Ya. Lurusnya bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Terus bongkar abang punya palang pintu. Kasih tahu. Kasih tahu. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu, Igor. Oh, palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang cekalahin. Bang, kasih tahu bang. Korek gua ajak-ajak kemari. Tahu. Kasih nih. Kasih tahu. Buset. Hei. Lu ngapain kemari? Gua main berantem. Gua siapa yang berantem? Kagak boleh berantem lu. Mau berantem? Abang yang bener gantungan kunci mau ngelawan gua. Jangan lihat kecilnya, lihat kemampuannya. Atas paling. Kenapa emang? Emang bukan cemong anak sembarangan. Tinggi tinggi orang yang belang. Maksudnya? Abang kalau ngomong jangan sembarangan. Gigi lu kagak ada hilang. Lu kalau amat. Abang gua pengen masuk. Gua pengen masuk. Ya. Emang lu siapa pengen masuk? Emang jalan-jalan bawa lilin. Cakep. Beli cabai cabai keting. Maksudnya? Nih semuanya kenalin. Pacarnya Ayu Ting. Pacar Ting Ting gaya emang Ayu Ting Ting mau bocah kecil. Emang bawa kayu jangan dibanting. Gua ini berisik anak kelapa. Maksudnya? Dan kan Ayu Ting Ting yang berisik mantan gua, Bang. Gaya banget. Kalah gua si Ari. Kalah gua. Ini berisik mantan cakep-cakep amat mantannya. Wah, emang dia, Bang. Hei, lu nggak mau gua kenapa nih? Jomblo. Jomblo. Pakai bawa gua jomblo. Ntar lu kemari rame-rame ini semua pada mau ngapain? Mampir Pak Raja, duduk di bangku persalian. Hei, lu kata, hei, lu kata pengantin lu bunting, persalian, pelaminan, Pelaminan. Tapi gua lagi sariawan. sariawan, Sariawan gitu. Ngomong mulu lo. Lu yang ngomong, gua yang salahin. Jadi mau ngatain Tuan Raja masuk ke bangku pelaminan. Ya. Bilang sama Tuan Raja ada anak keong mati ketusuk Ya. di bawah keran olesin minyak. Ya. Kalau emang gak pengen masuk, bilangin kumpulin saweran biar banyak. Tuan Raja, di sini harus kumpulin saweran. Ya, Ini, nggak polos banget kayak kita kita tambahin dong 100. Hei. Tuan Raja, bibir tuar ketimpa halu, katanya satu tanpa. Kalau menyawar yang malu-malu, pakai tit bini juga nggak apa-apa. Kecil-kecil tahu banget duit lo. Emang kancil bukan sembarang kancil. Ya. Anak kecil main tempat blok. Maksudnya? Kecil bukan sembarang kecil. Kecil nggak jago main bola. Coba, Kasih aja. Ini, Halo, berarti, apa? Emang gua tuh monyet. Lu galak lu gitu lu. Wah, apa tuh nih? Nah, saweran nih. Tadi dulu lihat aja ini saweran gimana? Itu golok. Ya. Galak lo kecil. Karena kita buruan, kita Iya. Kita nyawa kita duluan. Iya. Terusin. Terusin coba komen dia tuh. Iya. Iya dulu. Buruan ya. Nafsu banget gue. Tahu tuh diinjak. Dibohongin. Udah begitu doang. Terus itu buru. Kakinya cepet banget. Lo yang ngajarin siapa kaki lu cepet banget? Bapak sendiri. Bapak gua aja kagak ada. Nah ini bapak enak. Lu bapak ini bapak lu. Yatim. Jangan bapak lu. Bapak yatim namanya yatim. Oh, Bapak lu namanya yatim. Jangan ngomong mulu. Udah begitu dong. Baju hitam, celana hitam. Gua masih ada. Udah, apaan? Masih ada. Apaan? Apa? Jembu. Iya udah ngamuk dulu. Dua. Musik. Musik. Ah. Apa tuh? Main aja, biar abang pungutin. Ya. Apa? Ada emang apa? 2000 nih Apa sih? peparkiran. Lu pelit amat ya. Terakhir kali lu kasih tahu ya. Baju hitam, celana hitam. Dijahit kudu pakai benang. Kalau emang bisa berantem kita buktiin siapa yang makan. Nah, Ekor hitam-hitam. Iya. Yang baik banget kita berantem. betul. Tunggu, barusan dibisikin. Apaan? Merah-merah gua ada 5. Ya. Kalau dimakan enak rasanya. Ya. Lo kalau pakai kudu yang lama, biar banyak sawerannya. Ayo awas lu. Lu ngacangin gua lu. Ini gua pakai golok gua. Kenapa lu? Satu kampung gua lawan. Gua duluan kali. Halo. Lu sedot lu. Awas. Masih sampai kalem anak kecil. Kenapa jangan takut? Lawan aja. Apa? Batu. Nggak ada perjanjian, dikabokan lu. Bapak lu tuh. Lu walat lu. Mana orangnya? Ini lumayan kecil. Gua pakai goblok. Golok. Boleh. Awak aja. Awas deh, baru diasah nih. Bapak lu itu. Nip. Bagus, Nip. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.